Bonzour, madam. Bonzour. Lapo de deranze, madam, exkiz mwa. Kone ou pa konn ou, ou pa konn mwa non pli. Kone, mo ena enn gro problem. Mo ena enn gro problem. Mo fam malad, mo ti pe travay, mo travay Ebene, zis akote la. Mo gagn call telefonn, mo fam lopital di Nor. Tom dan lepom, kwa. Donk, mo pa santi mwa bien ditou, mo bien, bien, bien al get li, zis sa moman la, zis letan mo pe pran mo portfey, mo koumans bliye mo portfey lakaz. Pa evidan, mo abit ase lwin, Sorinam. Pa evidan ditou, madam. Mo dan traka terib, mo pa kone ki ariv li, mo dan ICU. Fouf, pa evidan, madam. Mo pe fer leneseser, me pa evidan pou retourn lakaz, pou gagn ti kas, pou al get li, pa fasil. Ou travay Ebene, ou? Wi, mo travay Ebene, madam. Ah, ou madam lopital Lenor. Mo madam lopital Lenor, madam, pa fasil, pa fasil. Mo pa kone ki li gagn. Li kone si mo, li osi, malerezman, li pena portab avek li, sinon ti kapav kominike pou pran so bann nouvel. Sel solision pou bizin get li, madam. Ah, dakor. Me ofet, letan li lopital, mwa, explik mwa, li pena portab, li, kouma ou kone li tonbe? Be lerla mo bofrer inn sonn mwa. Oh. Bofrer inn resi kone? Inn resi kone, erezman. Me kouma bofrer inn konn sa? Me mo bofrer ti avek li. Oh, dakor. Wi. Me telefonn nou bofrer, demann nou bofrer, nou fer nou madam? Non, me ekoute, li pa parey, madam. Kone mwa, mo so mari, li, mwa ki bizin ale. Mo bofrer, kone, li osi ena so bann lokipasion, hein. Ah, dakor. Ok. Pa evidan, madam. Kouma mo, kot mo, otour mwa la, koumsa mo pe tranble depi taler la. Ah. Pa fasil, me non, me pou al la, lopital Lenor, ou bizin desann Porlwi. Wi, mo bizin desann Porlwi dabor. Apre la, mo pran lot bis, mo ale. Wi, wi. Hein, ou pe desann Porlwi, apre ou pran lot bis. Apre mo pran lot bis, mo ale, hein. Ah, ok. Wi, gagn bis Porlwi isi. Gagn bis Porlwi isi. Wi, wi, gagn bis Porlwi. Wi, wi, wi. Zis mo problem, se madam, mo pena kas transpor. Pardon? Mo pa fek dir ou taler la, mo perdi mo portfey, mo perdi mo portfey partou, mo pa pe kone kot mo met sa. Oh, ou ena perdi ou portmone. Wi, mo telefonn dan travay osi, bann la dir mwa pa kone, pa kone. Ou kone, telman mo abriti letan mo aprann sa nouvel la. Hein? Wi. Me ou kone, se sa, se sa, defwa le problem kan ou gagn bann move nouvel, tousala, lerla, se sa, kouma dir, lerla ou gagn bann konplikasion, ou abriti, ou pa kone kot ou met ou telefonn, ou pa kone kot ou met ou portab. La, si mo ti gagn dimoun kapav ed mwa, hein, dimoun de konfians. Wi. Kone mwa, mo pa kontan sa bann zafer demann kas la, madam. Wi. Pa dan mwa sa, fransman, vous dire, parski mo travay, mo gagn mo lapey tou le mwa. Me la, mo santi mwa dan enn sitiasion tre, tre difisil, madam. Si mo ti gagn kikenn kapav fer mwa konfians, zis pou tir mwa dan sa lapenn la. Si mo kone, si pa mo fam bien, ou konpran. Ah, dakor. Ok, ok. Mo konpran ou, mo konpran ou. Savedir ou pe demann mwa si mo kapav ed ou dan enn sertenn fason, pou ou kapav resi get ou madam lopital. Vwala, madam. Mo konpran ou, mo konpran ou. Me sa, le problem la, ou kone, e bien souvan, mo tann bann dimoun kouma ou, tel kouma ou, kouma la, ki explik mwa zot problem. Mo pa kone si pa mo sor ki koumsa, ki toultan mo tom lor bann dimoun koumsa. Souvan mo tann bann dimoun kouma ki, zot explik mwa zot bann problem, ler zot dir mwa sa. Hein? E lerla, bien souvan, koumsa ki mo remarke, zot bizin al lwin, lwin. Ou demann ou res Sorinam, ou travay Ebene, ou pe al lopital Lenor. Hein, madam, bizin donn ou boukou kas sa pou vwayaz sa konmsa la. Pran tou dimoun dan lemem panie, madam. Non, non, me parski mo kone sa bann ti arnak ki deroule, kas transpor perdi, lerla parfwa ou kone ki arive, parfwa bann dimoun ki vremem ti dan sa sitiasion la, ki vremem zot kas transpor perdi, be lerla ou mank konfians, get kouma ou mem la. Kapav vremem ou dan lapenn la, la, ou. Vremem dan sa lapenn la. Ou dan lapenn la, la, ou, be mwa, dimoun inn dezanbetman koumsa. Me lerla mo mank konfians, mo donn ou kas sa, mo pa pou kapav donn ou parski mo mank konfians, mo deza pas ladan, ou konpran? Madam, mo get ou dan lizie, mo dir, wi, me si mo kapav get ou dan lizie. Fer mwa konfians, madam. Vremem dan lapenn. Wi, me la, ou kone ki mo, se seki mo kapav dir ou la. Kan kontroler vini, ou explik li sa. Non, me kontroler, li pa parey, madam. Non, me le kontroler, sa kas ki li kapav dir ou, kontroler, sofer, ou vini, explik zot, zot pou konpran ou. Kone bann madam, zot pli zanti, zot pli konpreansiv. Ena kontroler, madam. Rod enn bis kontroler, madam. Me pena boukou. Non, ou pou gagne ou. Zot pa fer tou landrwa sa bann la. Non, ou pou gagne ou. Korek sa. Non, zot pa pou gagne, madam. Mo kone sa bann zafer la, silvouple, ou elwagn enn tigit avek mwa. Al get enn lot dimoun pou ou rod out kas transpor. Sa ou deal avek kontroler, avek sofer. Si vremem ou madam ti dan sa problem la, ou ti fini al get kontroler swa sofer. La, mwa, si mo konpran bien, se sa mem problem mo rakont ou la, la, mo pe rakont sa kontroler. Ale, pa fer nanye, madam. Dezole, hein.